Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a aql-aɣ di lweqt n ticcert. Ad awen-mleɣ, ad awen-d-fkeɣ deux recettes amek ad tkunservim ticcert, parce que bnadem ma d-yaɣ aṭas di lweqt-is, la tmeqqi di ccetwa. Donc ad awen-mleɣ amek ad tkunjlim. Yiwet la recette amek, ad awen-d-mleɣ isufar ad theggim pour la congélation. Teḥwiǧem kilu n ticcert, ad teẓḍem akka s uṛubu, neɣ s umixeur, neɣ ayen i tesɛam deg uxxam, neɣ win ur nesɛi ara wiki, ad yuqem ad tt-irapi, la râper. Ad teḥwiǧem lkas n zzit sans goût, tin i s la nessewway. Ad teḥwiǧem yiwet n tejɣult n sskeṛ, d tajɣult, yiwet akka. Sskeṛ yakk tlata tjeɣlin n lemleḥ. Snat, tlata. Tlata n lemleḥ. Sskeṛ-agi yakk d lemleḥ, c'est pour la conserver, ur txeṣṣer ara. Acu kan ma tessewwem yes, ilaq ad tesḥesbem i lemleḥ. Tura tagi ma tserseɣ congélateur, ma truḥem ad tt-id-teddmem, ur tt-tettafem ara d aẓru congelé. Tettafem leqqaqet cwiṭ. Leqqaqet, ad tzemrem amek ad tt-teddamem s tejɣelt. Acu kan, tijɣelt qbel ad tɛemrem, iwakken ad tessewwem yes, ilaq ad teddmem s tejɣelt yekkawen, iṣefḍen, tekkaw, iwakken ur txeṣṣer ara, ur teǧǧaǧam ara deg-s lqut, neɣ, ilaq tijɣelt yekkawen. Voilà, tura tagi ad ččareɣ yes un porte-manger. Di ccetwa, janvier, février, ma temɣi, ma yili ɣlay ticcert, ma yili tin ad taɣeḍ si tura ma d janvier, la tmeqqi. Donc tesḥesbeḍ akka i les sauces, kullec, i sselq ma tessewweḍ, i wayen i m-ihwan. Acu i tesɛa? Tesɛa lemleḥ, tesɛa zzit, yakk d tejɣelt n sskeṛ. Voilà. Tura akka ad tesbelleḍ mliḥ. Ad tserseḍ deg congélateur. Voilà. Tura ad xedmeɣ la deuxième recette. La deuxième recette kif kif, teḥwiǧeḍ daɣen kilu n ticcert. Taki, par contre, tessewweḍ daɣen yis kif kif. Acu kan, taki ad as-uqmeɣ, taki ad as-uqmeɣ kif kif ṛebɛa tjeɣlin n lemleḥ. Ṛebɛa. Ad as-d-rnuɣ tlata tjeɣlin n ukesber. Tlata tjeɣlin n ukesber. Yakk snat tjeɣlin ifelfel azeggaɣ. Ad as-d-rnuɣ daɣen tijɣelt n sskeṛ. Voilà. Taki s wacu ad tt-rwiɣ? Taki ad tt-rwiɣ s zzit uzemmur. S zzit uzemmur ad tt-rwiɣ, ad tt-xelḍeɣ yakul. Iwakken daɣen zzit uzemmur daɣen, c'est un conservateur ula netta. Lḥaǧa ur txeṣṣer ara. Taki zegdeɣ-as lemleḥ yakk d zzit uzemmur. Taki, par contre, mačči congélateur ad tt-serseɣ. Taki ad tt-srusuɣ, ad tt-serseɣ deg frigo, ukessar. Acu kan, akken i wen-nniɣ liwelli, ilaq s tejɣelt yekkawen ad tjebdem ad teɛmrem seg-s. Iwakken ur s-teǧǧaǧam ara. Tura akka suqmeɣ zzit. Ad ɛemreɣ s lkas. Smireɣ nnefs. Parce que tagi ur ilaq ara ad tesɛu aṭas. Parce que ma tt-serseɣ dagi i tbellarin, tagi, ma tt-serseɣ di tbellarin, ad smireɣ cwiṭ n zzit uzemmur sufella. Iwakken ad tɣum akkaki, ur txeṣṣer ara. Mi d-teddmem seg-s, tekfa zzit, rnut-as. Ilaq ad tili tɣum. Ad wen-teṭṭef tagi, ad tettaṭṭaf aseggas. Ama tewweḍ-d zzit nniḍen, ticcert nniḍen. Tagi tura, les sauces rouges, les sauces, ayen i m-yehwan, lubyan, lɛades, ṭṭbix, kullec, kullec. Ticcert mi tt-teḥwaǧeḍ, ddem-itt-id. Atta. Ma yella les sauces blanches, ad tuqmeḍ tahin congélateur. Tin ur nesɛi ara ifelfel azeggaɣ akka, attan tura leqqaqet. Ad s-d-rnuɣ kan waki. Ad yaweḍ lkas. Aql-i uqmeɣ-as-d lkas n zzit uzemmur tagi. Voilà. Atan llant kra n tḥebbuyin ur imiksi ara robot-inu. Voilà. Atan tura ččureɣ tibellarin-agi. Kilu yefka-yi-d tlata. Tura ad tent-ččareɣ akkaki s zzit uzemmur. Ad tent-ɣummeɣ. Voilà, ad ifares bnadem tura ticcert rxiset. Parce que di ccetwa teẓram belli ad tettaɣlay. Ad tafem akkaki. Beṣṣeḥ tesɛa ccɣel. Beṣṣeḥ ad tafem tewjed u rxiset, c'est économique. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem u ad txedmem la recette-agi. Ad tesɛeddim ccetwa ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.